Ҫемье пур. Ачасем икӗ ача, пӗри ӳссе ҫитӗннӗ темелле, каччӑ пулнӑ. Пӗчӗк хӗр пур, юратнӑ ӗҫ пур. Кӗвӗсем ҫыратӑр, юрӑсем ҫыратӑр, ансамбльсем юрлаҫҫӗ, солистсем юрлаҫҫӗ. Тата мӗнле-тӗр ӗмӗт пур-и сирӗн? Пурнӑҫланман ӗмӗт. Пурнӑҫланман ӗмӗт манӑн асӑрман ачана ҫав хатӗр ача хамӑн пӗчӗк ачана ӳстерес килет. Ҫав ӗмӗтӗм те сывлӑх пултӑр пирӗн пурин те. Федоровка районӗнче пурӑнакан Светлана Юдина композитор хӑйне телейлӗ хӗрарӑм, телейлӗ анне тесе шутлать. Ҫапла калама унӑн сӑлтавӗ пур паллах. Ӑнланакан юратнӑ мӑшӑрӗ, пӗчӗккӗ Ирина тата ӳссе ҫитӗннӗ ывӑлӗ Сергей. Килте пӗчӗккӗ хӗрпе каннӑ вӑхӑтра Светлана Васильевна кӗвӗсем шӑрантарать. Ирина Адеев сана юрӑ юрласа парап, хитре юррине. Уйрӑлас чухне ӗнер ыйтрӑм эс манран каҫпа телефонӑн номерне вӑрансассӑн калаҫма шӑнкӑравла шӑнкӑравла телефонпа эс мана ӑш сӑмахна часрах кала эпӗ те калӑп сана. Еткӗтетӗп иртенпе, шӑнкӑравласене, телефон анчах темпе, памасть хӑйӗн сассине. Шӑнкӑравла, шӑнкӑравла, телефонпа эс мана, ӑш сӑмахна часрах кала, эпӗ те калӑп сана. Сан сассу чӗкеҫ ҫӳлли, пилӗкес килет ӑна. Мӗншӗнех-ши ҫав тери пӑлхатать вӑл ман чуна? Шӑнкӑравла, шӑнкӑравла, телефонпа эс мана. Ӑш сӑмахна часрах кала, эпӗ те калӑп сана. Шӑнкӑравла, шӑнкӑравла, телефонпа эс мана. Ӑш сӑмахна часрах кала, эпӗ те калӑп сана. Эпӗ те калӑп сана. Пӗрремӗш юрӑ манӑн Аркадий Никандрович Русаковӑн «Шӑнкӑравла» текен юрри пулчӗ. Мӗнлерех пулса кайнине каласассӑн тухтӑра пырсассӑн вӑл мана ҫавӑн пек калать ӗнтӗ, эсӗр юрӑ ҫырса пӑхман-и тет. Эпӗ юрӑсам ҫыркалаттӑмччӗ Челябинскра институтра вӗреннӗ чухне, но сам вырӑсла юрӑсамччӗ, сӑввисене те хамах ҫыркаланӑ. Эп сана ниҫта та юрлаттарман, хамра кӑна пулнӑ ӗнтӗ. Мана вӑл сӑввисене пачӗ те И суйля тет ӗнтӗ ҫавӑнтан, может, сан пуҫна кӗвӗ килсе кӗрӗ тет. Ҫавӑнта пӗр сӑвви мана нӑкӑ килӗшсе кайрӗ шӑнкӑравла текенни. Мӗнле-тӗр хӑех кӗвви килте эп ӑна килте ҫӳреттӗмччӗ ӗҫлесе, ҫав кӗвӗ килсе кӗчӗ пуҫа ӗнтӗ. Унтан вӑтантӑм калама ҫын сана ман юрӑ тесе. Шкулта учительсемпе юрлап репка общане чӑваш юрри тупрӑм, ҫавна юрласа пӑхар-ха теп ӗнтӗ. Унтан эпир вӗсемпе юрларӑмӑр, клубра юрларӑмӑр. Малтан каламарӑм камӑн юрри иккенне. Тата тепӗр юрӑ «Уйӑх ҫинчи пике». Вӑл мӗнле ҫуралчӗ. Каллех ӗнтӗ Аркадий Никандрович мана калать, мӗн тет, юрӑ ҫыр тет мана, только курсан юрӑ ҫыратнӑ тет ӗнтӗ. Эп калап, мӗнле-тӗр мӗн мана сюжет парӑр тет. Как раз ӗнтӗ ман ача пӗчӗккӗ чухне, ывӑл пӗчӗккӗ чух эпир пӑхатпӑр каҫпа уйӑх ҫине, уйӑх ҫинче хӗр юмах каласа парап ӗнтӗ ывӑла. Эп калап, ҫакӑн пек ҫав ача ман ҫав пикене илсе анас тет теп ӗнтӗ. И ҫав юрӑ ҫуралчӗ пирӗн, уйӑх ҫинчи хӗр. Тата мӗнле юрӑсем пур сирӗн? Тата тепӗр юрӑ «Тӑван ял» ҫинчен юрӑ. Унпалан тӑван ял ҫинчен пирӗн юбилейччӗ яла. Ҫавӑн чухне Зина сӑвӑсам ҫырса пачӗ те ял ҫинчен ҫыр тет. Пуҫа кӗрсех каймасть ӗнтӗ маларах. Кӗтӳ кӗтме кайнӑччӗ эпир. Унтан эпӗ ҫавӑнта пӑхса ҫӳреп кӗтӳ кӗтнӗ чух. Чӑнах та тӑван тавралӑх хитре. И ҫав юрӑ ман ҫуралчӗ хамра. Ҫак ӗҫре пысӑк тавтапуҫ калас килет ӗнтӗ ман Анна Никоновнана. Халӗ ҫук ӗнтӗ вӑл пирӗн пелен. Ну, вӑл хуть те ҫан та пире вӑй паратчӗ. Каяҫҫӗ ыр ҫынсем каяҫҫӗ текен. Вӑл ҫак юрӑ мӗнле ҫуралчӗ сирӗн? Ӑна Леонтьев илсессӗн эпир ҫак юрра ҫыртӑмӑр. Чухне Анна Никоновна сывӑччӗ ӗнтӗ. Вот ҫавна халалласа эпир юрӑ ҫыртӑмӑр. Вӑл тоже хӑех темле пычӗ ҫав кӗвви хӑй тухрӗ ӗнтӗ. Хӑйне хӑй. Вилсессӗн Зина сӑввине пачӗ те и хӑй тӗллӗнех тухрӗ. Ыр ҫынсем каяҫҫӗ, ӗмӗрлӗхе яланлӑха. Вӗсемшӗн ҫук каялла каҫа, ҫӗнӗ шуҫӑм ҫук малашлӑха. Вӗсемшӗн ҫук каялла каҫа, ҫӗнӗ шуҫӑм ҫук малашлӑха. Каяҫҫӗ ыр ҫынсем, каяҫҫӗ, сӳнеҫҫӗ ҫутӑ ҫӑлтӑрсем. Чунра суран-ҫке хӑвараҫҫӗ, вӗсене манми сӑнарӗсем. Чунра суран-ҫке хӑвараҫҫӗ, вӗсене манми сӑнарӗсем. Мӗн-ма ҫынна пиҫсе паман-ши, хакне кура пурӑнасса? Мӗн-ма инҫетлетмен тартман-ши, ыр ҫыншӑн Турӑ анӑҫа? Каяҫҫӗ ыр ҫынсем, каяҫҫӗ, сӳнеҫҫӗ ҫутӑ ҫӑлтӑрсем. Анчах паян та ҫутатаҫҫӗ, вӗсем хӑварнӑ ҫут йӗрсем. Анчах паян та ҫутатаҫҫӗ, вӗсем хӑварнӑ ҫут йӗрсем. Вӗсем хӑварнӑ ҫут йӗрсем. Вӗсем хӑварнӑ ҫут йӗрсем. Света ҫинчен мӗн калама пултарап? Питӗ тӑрӑшуллӑ хӗрарӑм. Халь акӑ ун нумай пулмасть ачи ҫичӗ уйӑхра кӑна, сакӑр уйӑхра кӑна ула хӗр пӗрчи ҫуралчӗ. Ачине илсех каять. Акӑ район центрне кайма пирӗн район центрӗ инҫетре вӑл. 30 километр чи инҫетре пурӑнакан ял шутланатпӑр эпир. Ҫавӑнта ачи витен ҫӳрет, ачине йӑтса, фонограмма ҫырать, тарать фонограммӑсем. Ӗҫлет Светлана Васильевна. И хӑйӗн ансамблӗ, ветеран ансамбль уҫрӗҫ. Икӗ саккӑрмӗш ҫул. Пирӗн халӗ Ҫӗнӗ Урал ялӗнче, Новоселка ялӗнче тепӗр ансамбль пур. Мерчен халӑх ансамблӗсӗр пуҫне. Ӑна Светлана Васильевна Юдина палан Чекмасова Клавдия, вӑл пирӗн председатель ветеран шутланса тӑрать. Ҫав иккӗшӗ организовать туса уҫӑ ячӗҫ хитре питӗ ансамбль. Юрату ҫинчен те, пурнӑҫ ҫинчен те тӗрлӗ тема палан ҫырать вӑл. Вӑл мӗн ахаль кӑна композитор мар, тӗрӗссипе каласан, ялта пурӑнать тесе ахаль самбородок тесе кӑна ан вӑл икӗ высшее образование музыкальный унӑн. Ҫырать вӑл профессионаллӑ хитре юрӑсем ҫырать.